Tervist! Tänases aiasaates räägime väga tõsiselt aia planeerimisest. Räägime suurtest puittaimedest, roosidest ning peenardest üldiselt. Mõned päevad tagasi istutasime Jõgeva linna sellised ilusad suured puud. Kuidas kohest efekti selliste puudega saavutada, seda räägib meile Aino Aaspõllu. Ja kust selliseid suure juurepalliga puid leida, seda vaatame Luual asuvast Karukäpa puukoolist. Aino, kui kõrgaljastust ei ole, siis see võib lasta ennast kaua oodata. Kas on mingi kaval nipp, kuidas kiirema kasvuga taimi aljastuses ära kasutada? Võime alustada lehisest. Euro-Jaapani lehis on kõige kiirema kasvuline okaspuu meil. Kevadel varakult lehtib õrn roheline. Sügisvärvus on kuldne ja ärge ehmatage, et ta talveks okkad maha viskab, see on tavaline. Ta vajab kõrgemaid, mitte ligniiskeid muldi, aga kui meil on kehvemad mullad niiskemas kohas, siis võiksime kasutada erinevaid pajusid. Puukujuline paju, me nimetame remmelgaks, hõberemmelgas on kiirekasvuline, temast võib ka hekki teha, pöötud madalamat hekki. Kui palju peab pügama? Kui me tahame pöötutekis, me peame igal aastal pügama, aga me võime ka lasta ta kõrgeks põõsaks kohe tagasi lõigata, et ta ei kujuneks puuks. Läti näitel oli väga tore, seal oli lastud need puud 3-4 meetrised kõrgeks põõsaks, mis kiiresti võttis tuule põldudelt kinni. See Läti aed ei olnud üldse vana, ta oli 5-6 aastat ja piirdel olid need juba suured korralikud puud. Ja siis aia keskel oli väga palju kasutatud okaspuu orme muidugi, mis on igi halja. Ja siis on neil juba tuulevarju. Milline on remmelgate eluiga? See oleneb kasvukohast ja seal tuulte ja päikese käes võib ta olla 50-60 aastat, isegi rohkem. Sest siin Tallinnas on kunagised hõbe remmelga hekid, praegugi veel elus ja nad rajati kuskil 60. aastal. Ja kui seal mõni seen peal kasvab, sellest ei maksa heituda, sest pajud nakatuvad seenhaigustesse, kui neid pügada ja kui neid ei püga, ikkagi nad nakatuvad ja kasvavad jõudsalt edasi. Nad on väga, väga elujõulised. Juba pajumaja tegemise olemus näitab seda elujõudu. Jah, et paju vitsedest, vitspaju vitsedest saab punuda päris põnevaid majakesi ja piirdeid, päris huvitavaid võimalusi on neidega mängides. Kuidas ikka täiesti nullist pihta hakata? Kui ma 9 aastat tagasi siia kolisin, siis oli mul väga suur krunt. Terve kvartal oli mul peo peal. Ja esimene, mis ma tegin, istutasin suured elupuud ühele piirile, serbiakuused teisele piirile ja niimoodi okaspuudega ma piirasin oma krundi ära. Ja see oli siis nüüd minu aed, mitte mingi suur koppel. Ja ma ei kahetse seda, sest nii õdus on. Sa tuled oma tuppa, naudid seda, vaikust rahu, tuule võtab väiksemaks, annab varju teatud taimedele. Ja siis saab hakata sisu nagu mööblit sisse tooma ja igaüks võib tuua siis vastavalt oma maitsele, kas palju erinevaid või ainult muru ja mõned väiksed. On kõik, kuidas inimesele endale meeldib. Aga baas peaks paigas olema? Jah, piirid peaksid olema kaitsed. Majal peavad seinad olema, ajal peavad ka seinad olema. Meil on väga tore puukool Luual Karukäpa, kus võib saada 5-6 meetriseid suuri võid. Meie kliimasse sobivaid nad on seal juba kaua kasvanud. Ja alati on mõistlik istutada juba suur puu. Istutame siis vähem, aga istutame kohe suured puud. Nad jäävad meile aastateks ja nad on kohe olemas, annavad varju, võtavad tuult tagasi. Inimesed arvavad, et see väikse vitsa, et see on suur kokkuhoid, see on tegelikult suur enesepetmine. Karukäpa puukool on üks ainulaadsemaid puukool Eestis, kes pakub sellised suure mullapalliga puid ja kui vähegi aega, siis pakute ka istutusteenust. Meie krundid on mõnikord sellised tühjad ja lagedad, aga üks parimaid investeeringuid ongi just selline kasvõi mõni üksik puu istutada ja
krunt täitub palju varem. Madis, sinu käest on ikka aeg-ajalt küsitud, et kui suurt puud on üldse võimalik oma aeda istutada? Mina tavaliselt vastan, et nii suurt kui saab mulla palli teha. Et põhimõtteliselt on ka võimalik täiskasvanud puud ümber istutada, kui saab enamus juuri kätte. Suure mullapalli tegemine on keerukas ja kulukas, aga tänapäeval on tehnoloogia olemas, mis teeb seda tööd kergemaks. 6-7, mõni 8-meetrine puu ei ole mingit probleemi seda ümber istutada. Meil on ka konteinerpuud, et siis saab suure puu suhteliselt väikse mullapalliga, et juured on kõik alles, poti taim. Et kui 100% juured on alles, siis taim kindlasti läheb kasvama. Kuidas saavutada selline kiire efekt? No, üks on see, et me paneme kohe sellised suured puud, aga millised on ka nende kiire kasvulised puud, mida võiks oma aeda panna? No okaspuudes kõige kiirema kasvuga on muidugi lehis. Siin näete lehised, mis on 2000 aasta seemikud. Lehtpuudest on muidugi igasugused remmelgad, kask on küllaki kiire. Pärn on ka suhteliselt keskmise kiirusega, ütleme. Tamm on kõige aeglasem. Tammed mul on ka siin, mis on 12 aastat vanad tammed, aga need on ainult minu pikkused või natukene pikemad. Sul on siin mõned väga ilusad kevadised õitsejad, mis praegu annavad aias või sinu puukoolis väga palju nagu tooni. Mida võiks inimene maed istutada, millised õitsevad puud? Paljud aiad on väiksed, kus ei ole nii palju ruumi. Et siis on paljud väiksed dekoratiivpuud, näiteks iluõunapuud, ilukirsid, pihlakaid palju, mis ei kasva liiga suureks. Milline see õige istutusaeg on või kuna üldse saaks istutada selliseid suuri puid? No ideaalne aeg on ikka kevad, ütleme kohe, kui maa on sulanud lahti ja maikuu on väga soodne. Ja muidugi sügis, eriti lehtpuu, on isegi parem sügisel istutada. Septembri lõpp, oktober on igav, kuni maa on sula. Et siis ei ole, lehed on juba maast. Ta ei kannata üldse selles mõttes ja ei ole kasvmismuret. Kevadel muidugi on tihti väga kuiv ja kohe peab hakka rohkesti kasma. Konteinerpuud muidugi võib kasvuaastaringselt istutada ka kesksuvel, aga siis on eriti tähtis, et kui on ikka 30 graadi, no ma ei soovita 30 graadiga istutada, aga haljastajad istutavad suve läbi, aga siis on, peab väga jälgima kasvmist, et kas või üle päeva kasta.